Mwadzuka bwanji, mwadzuka bwanji amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli. Cliff Chinyama. Lero ndifuna ndithokoze Prophet Shepherd Bushiri popanga arrange mabasi okwanira 10 kuti akatenge anthu kuchoka ku South Africa. Monga tikudziwa nyengo iyi anzathu ku South Africa aphinjika dziko la eni pamene akuthamangitsidwa kuti azibwerera m'makwawo. Prophet Shepherd Bushiri mwachizolowezi atenganso gawo kutumiza mabasi 10 kuti akapulumutse anthu mu nkhanza zosiyanasiyana zomwe akuchitiridwa. Akuluakulu, ichichi ndi chinthu chopambana kwambiri and zimaoneseratu kunena kuti Prophet Shepherd Bushiri amatikonda dziko linolo la Malawi and moyo wa Prophet Shepherd Bushiri suli ngati wa anthu ena chifukwache zomulesa akanakhala kuti Prophet Bushiri amapanga maganizo akuthupi ndikunena pano mwina zithandizo zina zomwe amapereka akanakhala atasiya chifukwa mkatikati mmene amapereka iyeyo zithandizo amakumananso ndi zinthu zina zomwe zili zophinja. Tikunena pano bwezi mwina tikunena pano kuti Prophet Shepherd Bushiri anasiya kapena anachepesa kaperekedwe kache ka chithandizo koma zimaonesera kuona kuti Prophet Shepherd Bushiri amaziwa chomwe iyeyo akuchita satengera zitonzo zina zilizonse zomwe amachitiridwa mukutha kundimvetsa chomwe ndikutanthauza pompano tinaona nzathu Zaka Passover Channel amapereka advice kwa Prophet Shepherd Bushiri kunena kuti ayi sanachite bwino kuzionesera suti anatsutsa kunena kuti asapereke chithandizocho koma ananena kuti pozionesera iyeyo sanachite bwino awonso ndi maganizo mmene Zaka Passover Channel anaonera kuti atha kumulangiza Shepherd Bushiri. Ine ngati Cliff Chinyama ndimalemekeza maganizo ya munthu wina aliyense. Komabe ndikuona kuti ngakhale maganizo a Passover Channel ali choncho pofuna kuteteza image ya ndani kodi ya Prophet Shepherd Bushiri nimaonabe ngati kuti olo akanagwiritsa njira imeneyoyo patha kubweranso makwesikwesi ena chifukwa amuuza munthu kuti ayi ayi ine sindifuna kuonekera Tapanga arrange ma bus 10 apite ku South Africa akatenge anthu chokonzedwa ndi Mulungu chimakhala chakonzedwa ndi Mulungu then pambuyo pake kuzapezeka kuti mwina olo basi imodzi yapanga ngozi anthu afa kapena mmene akunenera kuti muli anthu ena ake mwina ma health wise awo sali bwino amwalira munthu wotumidwa ujabe Sindikudziwa kuti angazipange handle bwanji zinthu zimenezi kapena angaganize bwanji. Pamenenso mwina anga zingathe kukulira kunena kuti Prophet Shepherd Bushiri anambisalira kuti apange chipongwe anthu. Kaganizidwe ka Cliff Chinyama katha kukhala kamenekoko. Koma ndikudziwa kuti Prophet Shepherd Bushiri sangazibise chifukwa ke iyeyo chomwe amayang'anapo ndi thandizo lomwe akupereka kwa anthu, no matter zinthu zomwe zingabwere after chithandizocho. Kaganizidwe ka anthu sikakakhale kofanana, and sindikukhulupirira kuti Prophet Shepherd Bushiri angakatsutse kaganizidwe ka anthu ndi mmene amaganizira. Ndi kagulu kenanso ka anthu kamene kamaganiza maganizo amene kuti Prophet Shepherd Bushiri ali mu ichi, koma zoona zake zenizeni Prophet Shepherd Bushiri amaziwa chomwe iyeyo akutani kodi akupanga. And kwa ine as a Cliff Chinyama ndimaonapo zithandizo zomwe iyeyo amatichitira mdziko muno. Inu ndi ndalama za nkhaninkhani, and just tangoganiza ndi mabasi 10 kukatenga anthu ku South Africa, si ndalama zamasewera, ndi ndalama zambiri. Akuluakulu, tiyeni tizithokoza pa chinthu china chokuti tithokoze. Boma lili kalikiliki nkumanena kuti anthu amene ali ku South Africa ndi ambiri, sitiyakwanisa. Pakuyenera kuti padzuke a Bushiri ochuluka amene angatengepo gawo kukapulumusa anthu aja. Ndipezerepo mwayi platform ino kuchokera pa zitsanzo kwa mtumiki wa Mulungu amene ali Shepherd Bushiri. Tili ndi mipingo yambirimbiri. CCAP, kuli ma CCAP kuti kokodi ku South Africa amene amapemphera Amalawi. Timamva zoti kumatoleredwa chakhumi, and chakhumicho chimabwera kuti kokodi kunoko ku Malawi. Nthawi ndi inoyo. Kuli ma Roman Catholic amene anapanga manja kuti ife ndife Amalawi, tizipemphera mpingo uwu. Mipingo yosiyanasiyana yomwe ndithu Amalawi amasonkhana nkumatumikira Mulungu polemekezanso mipingo yomwe inachoka kuti kokodi kunoko ku Malawi. Nthawi ndi inoyo kutengapo gawo kuwapulumutsa anthu aja mu nyengo ngati zilizo kodi nyengo ngati zinozo. Prophet Shepherd Bushiri, Mulungu azikudalisani. Munayiona chofunika kunena kuti mutengepo gawo monga mumatengapo gawo mu zinthu zosiyanasiyana mdziko muno zothandiza. Mulungu azikudalisani, azikudalisani, akuze malire anu ndi mtima osatengera zomwe anthu amalankhula kwa inu, koma inu mumayima pa chinthu chomwe inuyo mukufuna kukwaniritsa kuti mutani kodi muchite pa nkhani ya zithandizo. Tikuthokozani kwambiri. Cliff Chinyama.